Helo bawb, a chroeso i fideo newydd ar Galias Con Marian. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i siarad yn normal. Dwi'n mynd i siarad fel dwi'n siarad fel arfer. Okay? Felly gwrandwch. Yr ail waith da chi'n gwylio, edrychwch ar yr is-deitla i helpu chi. Dwi'n siŵr fyddai'n defnyddio dipyn o Wenglish. A dwi'n siŵr fyddai ddim yn creu brawddega llawn cywir, achos dwi ddim wedi planio y fideo yma. Dwi ddim wedi planio be dwi'n mynd i ddeud. Felly, triwch ddilyn, a os ydych chi ddim yn siŵr, triwch wylio yr ail ran efo'r is-deitla. A os ydych chi dal ddim yn siŵr, wel, dwi'n meddwl fyddwch chi wedi cael y gist. Dwi'n meddwl fyddwch chi wedi cael gist y fideo. Ond os ydych chi'n hollol stuck, da chi'n medru gofyn i rywun helpu chi, neu da chi'n medru anfon neges i mi yn y sylwadau o dan y fideo. Felly cofiwch ddefnyddio y sylwadau o dan y fideo i ofyn cwestiynau. Felly rwan, dwi'n mynd i switcho i Marian Cymraeg normal. Iawn? Rwan, dwi'n mynd i switcho i'r Marian just normal, just siarad Cymraeg fel taswn i'n siarad Cymraeg efo'n ffrind. Iawn, fel taswn i'n siarad Cymraeg efo'n ffrind. A be dwi'n mynd i wneud ydy gwneud panad. Dwi'n mynd i wneud panad, okay? A triwch ddilyn y cama dwi'n wneud i wneud panad. Okay? So dwi'n mynd i fynd trwy'r cama gwneud panad. Okay? Da chi'n barod i fi switcho? Dwi ddim yn siŵr sut mae hyn yn mynd i weithio, ond gawn ni weld. Okay. Dwi'n switcho. Reit, so dwi'n mynd i wneud panad. Dwi wedi rhoi dŵr yn y teciall a dwi wedi berwi'r teciall. Dwi chydig bach yn wahanol i bawb arall. Mae'n ffrindiau'n dweud mod i'n rhyfedd, achos dwi'n gwneud panad mewn trefn chydig bach wahanol i bawb arall. Dwi'n gwneud panad efo yr bag te yn y gwpan gynta. So, dim byd, dim dŵr, dim byd. Dwi'n rhoi bag te yn y gwpan gynta. Wedyn, dwi'n rhoi llefrith. Mae lot o bobl yn meddwl bod hyn yn odd. Dwi'n deitha chi, fel hyn mae'n wneud y panad sy'n blasu ora. Mae panad efo llefrith gynta yn blasu lot gwell na panad efo dŵr gynta. Felly, dwi'n mynd i nôl y llefrith o'r ffrid rwan. Dwi wedi berwi'r dŵr yn barod. Llefrith gynta. Dyma fo. Dwi'n defnyddio llefrith llawn, achos mae'n blasu'n neisiach. Felly llefrith i mewn. Ar ben y bag te. Heb ddŵr gynta, cofiwch. Berwch y teciall a rhowch y dŵr ar ben y llefrith a'r bag te. Dydy o ddim yn edrych yn neis ŵan, achos mae'r dŵr jyst yn frown gola. Felly, dwi'm yn gallu agor. Dwi'm yn gallu agor y dror yma, achos dwi wedi blocio fo efo'r stand sy'n dal y ffôn i ffilmio. So, dwi angen ffindio llwy-de ar ôl arall. Achos y peth pwysica ydi gwasgu'r bag te. So, gobeithio bod yna llwy-de yn fama. Oes, dwi wedi ffindio llwy-de. Trowch y bag te yn y te. A fesul dipyn mae o'n mynd yn dwllach. Mae'r dŵr yn troi yn dwllach. Achos mae'r te yn dod allan o'r bag te. Felly trowch y bag te am dipyn. Dal i fynd, na fo. Mae'n dechrau dod yn lliw iawn o'n. Rwan, gafilwch yn gongol y bag te. A gwasgwch y bag te yn erbyn ymyl y gwpan. So, gwasgu'r bag te unwaith, dwywaith, beth fel la. Efo, ar ymyl y gwpan, tynnu fo allan. A wedyn, mae gennych chi banad o de. Dych chi'n gweld, dych chi'n gallu gweld? Na, dych chi'n gallu gweld. Dych chi'n gallu gweld fanna, trystiwch fi, hyn di'r te gora. Mae'n mynd i flasu yn dilish. Dwi'n modd efo panad o de. So, os dych chi'n dod yn hi i rhywben, Felly, os ydych chi'n dod draw rhyw ben ac yn cael panad gen i, mi gewch chi panad efo'r llefrith gynta.
A dwi eisiau gwybod gyda chi, ydych chi'n rhoi llefrith gyntaf? Ta, da chi yn rhoi dŵr gyntaf? A os da chi yn berson rhyfedd fel fi yn rhoi llefrith gyntaf, anfonwch negas neu sgwennwch yn y sylwadau, deudwch wrthai pam ers pryd, a deud y gwir, dwi'm yn gwybod pam bod fi'n rhoi llefrith gyntaf chwaith. Dwi'm yn siŵr pwy sydd wedi dangos i fi, ta dwi jyst yn gwneud anyway, dwi jyst i penderfynu bod llefrith gyntaf yn neisiach. Deud y gwir, dwi'n meddwl bod i wedi dechrau rhoi llefrith gyntaf achos dim mod i ar frys, ond bod fi jyst isio rhywbeth i wneud tra mae'r teciall yn berwi. So, y peth fedrwch chi wneud ydy'r nôl y bag te a rhoi llefrith yn y gwpan. So, dwi'n meddwl, dyna pam bod fi'n rhoi llefrith gyntaf, achos mae'n jyst yn rhywbeth i wneud tra mae'r teciall yn berwi. Dyna fo, dwi'n mynd i gael panad wan. A dwi am gael rhywbeth efo fo? Na, dwi'n meddwl, jyst panad. Mae'r haul wedi dod allan, felly dwi am eistedd allan yn fanna, yn yr haul, efo mhanad. Wnaethoch chi ddallt. Dyna fi jyst yn trio siarad yn normal, i chi glywed Cymraeg normal ar dipyn bach mwy o speed. Gadwch chi mi wybod be oeddech chi'n feddwl. Gadwch chi mi wybod be oeddech chi'n feddwl, faint oeddech chi'n ddallt, faint oeddech chi'n ddallt o fi yn siarad yn gyflym, a mwynhewch eich panad. Diolch am wylio. Hwyl am y tro! Helo bawb, a chroeso i fideo newydd ar Regaliau Ysgol Marian. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i siarad yn normal. Dwi'n mynd i siarad fel dwi'n siarad fel arfer. Okay? Felly gwrandwch. Yr ail waith da chi'n gwylio, edrychwch ar yr is-deitla i helpu chi. Dwi'n siŵr fyddai'n defnyddio dipyn o Wenglish, a dwi'n siŵr fyddai ddim yn creu brawddegau llawn cywir, achos dwi ddim wedi planio y fideo yma. Dwi ddim wedi planio be dwi'n mynd i ddeud. Felly, triwch ddilyn, a os ydych chi ddim yn siŵr, triwch wylio yr ail ran efo'r is-deitla. Os ydych chi dal ddim yn siŵr, wel, dwi'n meddwl fyddwch chi wedi cael y gist. Dwi'n meddwl fyddwch chi wedi cael gist y fideo. Ond os ydych chi'n hollol stuck, ydych chi'n medru gofyn i rywun helpu chi, neu ydych chi'n medru anfon neges i mi yn y sylwadau o dan y fideo. Felly cofiwch ddefnyddio y sylwadau o dan y fideo i ofyn cwestiynau. Felly rwan, dwi'n mynd i switcho i Marian Cymraeg normal. Iawn? Rwan, dwi'n mynd i switcho i'r Marian just normal, just siarad Cymraeg fel taswn i'n siarad Cymraeg efo'n ffrind. Iawn, fel taswn i'n siarad Cymraeg efo'n ffrind. A be dwi'n mynd i wneud ydy gwneud panad. Dwi'n mynd i wneud panad, okay? Triwch ddilyn y cama dwi'n wneud i wneud panad. Okay? So dwi'n mynd i fynd trwy'r cama gwneud panad. Okay? Da chi'n barod i fi switcho? Dwi ddim yn siŵr sut mae hyn yn mynd i weithio, ond gawn ni weld. Okay. Dwi'n switcho. Reit, so dwi'n mynd i wneud panad. Dwi wedi rhoi dŵr yn y teciall a dwi wedi berwi'r teciall. Dwi chydig bach yn wahanol i bawb arall. Mae'n ffrindiau'n dweud mod i'n rhyfedd, achos dwi'n gwneud panad mewn trefn chydig bach wahanol i bawb arall. Dwi'n gwneud panad efo yr bag te yn y gwpan gynta. So, dim byd, dim dŵr, dim byd. Dwi'n rhoi bag te yn y gwpan gynta. Wedyn, dwi'n rhoi llefrith. Mae lot o bobl yn meddwl bod hyn yn odd. Dwi'n deitha chi, fel hyn mae'n gwneud y panad sy'n blasu ora. Mae panad efo llefrith gynta yn blasu lot gwell na panad efo dŵr gynta. Felly, dwi'n mynd i nôl y llefrith o'r ffrij rwan. Dwi wedi berwi'r dŵr yn barod. Llefrith gynta. Dyma fo. Dwi'n defnyddio llefrith llawn, achos mae'n blasu'n neisiach. Felly, llefrith i mewn. Ar ben y bag te. Heb ddŵr gynta, cofiwch.
berwch y teciall a rhowch y dŵr ar ben y llefrith a'r bag te. Dydy o ddim yn edrych yn neis ŵan, achos mae'r dŵr jyst yn frown gola, gola, gola. Felly, dam ia. Dwi'm yn gallu agor. Dwi'm yn gallu agor y drôr yma, achos dwi wedi blocio fo efo'r stand sy'n dal y ffôn i ffilmio. So, dwi angen ffindio llwy de rhywle arall. Achos y peth pwysica ydi gwasgu'r bag te. So, gobeithio bod yna llwy de yn fama. Oes, dwi wedi ffindio llwy de. Trowch y bag te yn y te. A fesul dipyn, mae o'n mynd yn dwllach. Mae'r dŵr yn troi'n dwllach. Achos mae'r te yn dod allan o'r bag te. Lle trowch y bag te am dipyn. Dal i fynd, na fo. Mae'n dechrau dod yn lliw iawn o'n. Rwan, gafilwch yn gongol y bag te. A gwasgwch y bag te yn erbyn ymyl y gwpan. So gwasgu'r bag te unwaith, dwywaith, beth fel la. Efo, ar ymyl y gwpan, tynnu fo allan. A wedyn, mae gennych chi banad o de. Dych chi'n gweld, dych chi'n gallu gweld? Na, dych chi'n gallu gweld. Dych chi'n gallu gweld fanna, trystiwch fi, hyn di'r te gorau. Mae'n mynd i flasu yn dilish. Dwi wrth modd efo panad o de. So, os dych chi'n dod yn hi i rhywben. Lle, os dych chi'n dod draw rhywben ac yn cael panad gen i, mi gewch chi banad efo'r llefrith gyntaf. A dwi eisiau gwybod gennych chi, ydych chi'n rhoi llefrith gyntaf, ta ydych chi yn rhoi dŵr gyntaf. A os ydych chi yn berson rhyfedd fel fi yn rhoi llefrith gyntaf, anfonwch negas nes gwynwch yn y sylwadau, deudwch wrthai pam ers pryd, a deud y gwir, dwi'm yn gwybod pam bod fi'n rhoi llefrith gyntaf chwaith. Dwi'm yn siŵr pwy sydd wedi dangos i fi, ta dwi jyst yn gwneud eniwed, dwi jyst i penderfynu bod llefrith gyntaf yn neisiach. Deud y gwir, dwi'n meddwl bod i wedi dechrau rhoi llefrith gyntaf achos dim mod i ar frys, ond bod fi jyst eisiau rhywbeth i wneud tra mae'r teciall yn berwi. So, y peth fedrwch chi wneud ydy'r nôl y bag te a rhoi llefrith yn y gwpan. So, dwi'n meddwl, dyna pam bod fi rhoi llefrith gyntaf, achos mae'n jyst yn rhywbeth i wneud tra mae'r teciall yn berwi. Dyna mo, dwi'n mynd i gael panad wan. A dwi am gael rhywbeth efo fo? Na, dwi'n meddwl, jyst panad. Mae'r haul wedi dod allan, felly dwi am eistedd allan yn fanna, yn yr haul, efo mhanad. Wnaethoch chi ddallt. Dyna fi jyst yn trio siarad yn normal, i chi glywed Cymraeg normal ar dipyn bach mwy o speed. Gadwch chi mi wybod be oeddech chi'n feddwl. Gadwch chi mi wybod be oeddech chi'n feddwl, faint oeddech chi'n ddallt, faint oeddech chi'n ddallt o fi yn siarad yn gyflym, a mwynhewch eich panad. Diolch am wylio. Hwyl am y tro!